Ay a baba uḥnini, cukkteɣ lkas-agi-inu d adɣur. Neɣ d adɣur. Akka. Allah, Allah, aql-aɣ nesker, yella Rebbi ad ɣ-iṣebber. Ccib-agi, teẓram akk ccib acuɣer? Ccib-agi meḥsub, icebba Rebbi, mačči ad temɣur. Izmer même win mecṭuḥen, izmer ad icib. Ay ma tilawin, tilawin ay kerhent mi ara s-tiniḍ cabeɣ. D axeṣṣar. Ulac wi yettagaden temɣer am tlawin, teẓram? Ay, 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 ay. Uḥeqq Rebbi, ma tuqeɛ-d akk lmeɛna, cabeɣ, uglan akka akk ɣellin, normal, ay umbeɛd, c'est normal, ha teqqimeḍ kan jeune. Allez, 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 allez. Aha, ceqqreɣ-ken, init-iyi-d, anta tameṭṭut ur nruḥ ara ɣer dentiste? Aha, ah. Nekkini bla Rebbi jamais kecmeɣ ɣer dentiste. Aya, wah. Iqeɛɛed, umbeɛd ɛawjen wuglan-iw, kksen-t, et après, et après, c'est ça, c'est l'âge. Kun am nekkini, wellah ar, allez dentiste. Wellah ar tɣelqem tiwwura-nwen. Wellah ma tewwim frank. Tilawin les dentistes, la brosse à dents, čok, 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 patata. Netta wellah ar semma, ẓriɣ qqaren-ak ilefḍan, jamais nɣan abɛaḍ. Jamais ssardeɣ akk uglan-iw s dentifrice akk. Jamais, jamais. 64 ans mazal uglan n ṣṣeḥ. Uglan i d-yefka Rebbi mazal. Ɣas akka wagi ixuṣ wa. Ha? Tilawin, implantation, sirdit-t-id, dentiste, rendez-vous. Ulac rendez-vous, ulac. Tzineḍ, tzineḍ, tmelḥeḍ, tmelḥeḍ, mi meqqreḍ, meqqreḍ. Abɣu neɣ qqim. Ulan wiyaḍ ixeqqaɛ, irgazen, la teinte, xeddmen la teinte i ucečču-ines. Allah ma tettneḥcamem, Allah ma tettneḥcamem. Aẓra ccib-agi, ma iḥemmel-ik Rebbi. Ma vraiment iḥemmel-ik Rebbi, tqerrbeḍ ɣer Rebbi, ara k-d-yefk ccib-agi. Ccib-agi, c'est la sagesse, c'est l'intelligence, c'est, aṭas i yesɛa ccib-agi, mačči zzux ad zzux, tiɣyulit. Ccib-agi yesɛa tiɣyulit, yesɛa nniya, yesɛa azal, d'ailleurs n'importe quel nehra, surtout Muḥemmed Aberkan, ttkellixen-aɣ. Tanemmirt-nwen. Allez, ad tekcem akk, ad nkumaṣi asuji. Aha kan, anta tameṭṭut ur nruḥ ara dentiste? Anta tameṭṭut ur nruḥ ara dentiste? Akken tellamt akk. Nekkni, nezmer mi nettruḥ ara dentiste. Ma akken ad k-tessufri tuɣmest-ik. Akkenni, nruḥ ɣer la pharmacie, axir fell-awen, axir, sɛiɣ akk calmant dentaire. I d-yefka yiwen liquide akkenni, leqṭen, xdem-as-t ar daxel, mi tneqqes, texsi, dayen ad tt-tettuḍ, yekfa lfilm-is. Yekfa. Iwa, ak-iqqar ḥbes ccrab a Dda Ḥmed, neɣ meḥsub d uglan, amek, Allah s wuglan, ccrab-agi yeṭṭfen uglan-iw, uma taɣalin-d akk. Tusemma kemm tqerrbeḍ ar Rebbi. Kemm tqerrbeḍ ar Rebbi. Nekkini ur qerrbeɣ ara ar Rebbi. Yelha akkagi, nekkini, ka wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, kra n win ara yeddipasin, je le bloque. Ur tuɣalem akk ad twalim Ḥmed Aberkan akk. Ḥa twaliḍ wiyaḍ. Alors, azul fell-awen, azul d aḥmay. Azul fell-awen, azul d aḥmay. Ṣafi, acḥal ayagi tura, waḥed ccehr ayagi, ddawreɣ di Facebook, ttnadiɣ di Facebook anwa aqbayli ixeddmen les lives. Walaɣ aṭas i iruḥen, aṭas i irewlen, aṭas i yedisparin, aṭas i yellan niqal, yiwen lweqt akkenni. uɣalen ruḥen akk. Ggran-d kra, ggran-d kra, xeddmen les lives. Snin yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yelha neɣ diri-t, mais ixeddem les lives s teqbaylit, d ayen yessefraḥen. Lameɛna yecba Rebbi drus. Nekk ad wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen. Je suis d'accord. Ma yella ur d-truḥem ara ad txedmem d'accord, natni live. Je suis d'accord ma yella truḥem-d ad txedmem les lives. Ass-nni mi ara d-truḥeḍ ad txedmeḍ les lives, tel que tu sois, tel que tu es, d tameṭṭut neɣ d argaz, ḥṣu deg uqerruy-ik yiwet lḥaǧa, ad tettwaregmeḍ, u ad terwuḍ aṭeyyeḥ de la part n Iqbayliyen, mačči d Aɛraben, mačči d Iṛumyen ara k-id-iregmen, d Iqbayliyen ara k-id-iregmen s taɛrabt, ara k-id-iṭeyyiḥen s taɛrabt, xaṭer taqbaylit teẓram-tt akk, ur tesɛi ara aṭeyyeḥ, ur tesɛi ara rregmat. Donc, le fait ad teẓreḍ belli Aqbayli ara k-id-iregmen s taɛrabt, Aqbayli ara k-id-iṭeyyiḥen s taɛrabt, ḥṣu belli nekkini, amek i ttxemmimeɣ, ur yi-tettouche ara, ur yi-tettḥaz ara. Ur ikeččem sya, ur d-itteffeɣ sya. Ur ikeččem ar da. Rgem ɣef yiman-ik, ṭṭeyyeḥ ɣef yiman-ik. Parce que ẓriɣ. Ad k-d-iniɣ aḥlil. Tu ne peux pas me freiner s wannect-agi. Ur tzemreḍ ad yi-tefriniḍ. Impossible ad yi-tefriniḍ. Ara ttɛiciɣ, ara leḥḥuɣ, ad ttavansiɣ. Afeg neɣ qqim. Nekk wwiɣ-d abrid-iw, lliɣ-d allen-iw, madam mazal ṣṣeḥḥa, mazal ifassen, mazal taɣect-agi, mazal iles-agi, mazal aqerruy-agi yettxemmim, tu ne peux pas me freiner. Alufan ugad ixeddmen live, ma yergem-ik wabɛaḍ, ur d-ik-ssenqes la di lqima, la di la taille, la di tɣeggaḍt, la di la pointure isebbaḍen. Ulac d acu ara k-yexdem win akka i d-iregmen di les lives. Ulac d acu ara k-yexdem. Qqen allen-ik, sudd imeẓẓuɣen-ik, cudd aqfal-nni akken qqaren i wammas-ik, tfonsiḍ. Neẓra belli aṭas, aṭas n warrac i yebɣan ad xedmen les lives, bɣan ad hedren, bɣan ad d-inin. Aṭas n leḥwayeǧ, c'est des jeunes, c'est des jeunes filles, bɣant ad xedment les lives. Mi ttkukrunt rregmat, ttkukrunt aṭeyyeḥ. Ṭeyyeḥ ɣef yiman-ik, iḥreq ddin n yemma-k. Ṭeyyeḥ ɣef yiman-ik, ruḥ ad tḍergeḍ. Ini-d ayen i k-iɛeǧben, reggem-d. Ur ẓriɣ. Tu ne peux pas, ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ di lqima-inu, ur tezmireḍ ara ad tesneqseḍ. Sɛiɣ 1 mètre 79, ad qqimeɣ 1 mètre 79. Wezneɣ 86 kilos, ad qqimeɣ 86 kilos. Reggem ɣef yiman-ik. Sɛiɣ xemsa iḍudan da, xemsa iḍudan da, afeg ɣef yiman-ik, ur ten-tessenqaseḍ ara. Sɛiɣ 10 tfednin, ur ten-tessenqaseḍ ara. Sɛiɣ sin imeẓẓuɣen, snat wallen, aqemmuc aldayen, axlul, ur tezmireḍ ara ad tfasiḍ. Ma yenzer-d wexlul, d nekk ara t-ifasin, mačči d kečč. Tfehmeḍ? Ma yemɣi-d usečču-agi, ma bɣiɣ ad t-seṭṭleɣ, mačči d kečč ma tebɣiḍ ad t-tseṭṭleḍ. Pouvez rien faire avec rregmat-agi. Donc, ay Iqbayliyen, mačči d rregmat ara ken-iqerɛen. Tixxert-asen, ur ttsetḥim, ur ttneḥcamem, Ben Sdira mazal-it. Ah, Ben Sdira mazal-it. Xeddem les lives. Ziṭuṭ mazal-it. Amir DZ mazal-it. Hicam Ɛebud mazal-it. Abu Semmar mazal-it. Lyas Reḥmani mazal-it. Buɛekkaz mazal-it. Wigi akk d iɛerbuben, ah. I Leqbayel. Aha kan. Ṭaf, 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 tiri, tiri, tiri. Ata win ara tesseɣlim Ḥmed Aberkan. Ur tezmirem ara ad tesseɣlim nekkini. Wigi d-yettekkaren akka, sen-iniɣ, ur ken-sseɣlayen, yiwen ur ken-yesseɣlay ara. Xas irgem-ik-id, xas iṭeyyeḥ-ak-id. Mi k-id-iṭeyyeḥ, ini-as qqim fell-as. Ini-as, ṭeyyeḥ-as ula d kečč. Aṭas ibaṭaren i nesɛa, aṭas n les Kabyles, mi ad txellṣem ddeɛwessu tameqqrant. Nettwali tilawin, acḥal n tlawin i nesɛa yiwen lweqt akken i xeddment les lives. D aḥaḥi i tettḥaḥim. Tɛeǧbeḍ-iyi, ḥemmleɣ-kem, ruḥ ar Canal Plus. Ruḥ ar Canal Plus. Ruḥ ad tedṛagiḍ. Mačči d tin ara d-iruḥen ad texdem les lives, ad k-d-tefk un message ad tedṛagiḍ. Ula d tid ixeddmen msakit la cuisine, ad ttmalent akka ciṭuḥ uḥeddur neɣ ciṭuḥ n lesfenǧ, ciṭuḥ n weɣrum uquran, tɛeǧbeḍ-iyi, tɛeǧeb-iyi tqemmuct-im, tɛeǧbent-iyi tmeẓẓuɣin-im, ḥareq ddin n Ṛebbi-k. U la plupart ixeddmen les lives, c'est des femmes mariées, a ccmayet, c'est des femmes yeɣran, xir-nwen kunwi. Ay izgaren, ay iɣyal. Ihi ma d takim, a ccmayet. D nutni i wen-isseḥfaḍen amek ara thuddem. Ugad ixeddmen les lives. Kunwi, d nutni i wen-isseḥfaḍen amek ara tettirim ɣef wid i wen-ittlin allen. Ur teǧǧim Ferḥat, ur teǧǧim kra n win ara d-ixeddmen les lives. Di nnfeɛ-nwen, ma tettafem ad tezzigwim. D acu trebḥeḍ après? Ba dadda-k Ḥmed jamais ad tesseɣliḍ. Ruḥ ad tḍergeḍ. Ruḥ awi-d les films porno n Ḥmed Aberkan, awi-d din yemma-k, awi-d din Ṛebbi n baba-k, ad k-kkseɣ ɛeryan, ruḥ, ur sɛiɣ ara din Ṛebbi-k, ur yessamaseḍ ara. Ay ccmata d kečč i yettesyin ad thuddeḍ win ara yessakin neɣ win ara d-yinin. Ttwali kra n teḥdayin msakit, sserɣem-asent lḥif. Di Fransa, a di tmurt tura terwi. Ad teznuzum iǧadarmiyen. Taqcict Wisam, d acu wen-texdem Wisam? D tafennant, tweqmem s uḍad armi tt-refden deg uxxam. Kamira kif kif, d kunwi tt-iwehhan. Prof à l'université, Mira Muqnac, d kunwi tt-iwehhan, kunwi tt-yefkan i iǧadarmiyen. Tsetḥim ur tettneḥcamem. Alors que tiɛerbubin-nsen, acḥal n tɛerbubin di TikTok deg winnat, tidak lhant, s txeddem les j'aime. Acki d taqbaylit xaṭi. A TikTok ma tebɣa ad d-tawi aṣurdi, ssalaseḍ-as. Ass-agi, ayɣer i d-leḥḥuɣ akk ar wannect-a, wen-d-fkeɣ Eric Zemmour. Yenna-d belli je suis berbère. Macron yenna-d belli l'Algérie n'existe pas. L'Algérie d l'armée, d ṣṣeḥ, d l'armée kan i existin, ulac l'Algérie. Yesɛa lḥeqq. Ma d irgazen i tellam, kunwi en tant qu'Algériens, testeɛṛfem s yiman-nwen, vous êtes des Algériens. Ha? Boycottit, boycottit les produits français. Ad tcem-iẓẓan. Boycottit le blé. Boycottit la farine. Ad tcem-iẓẓan. Boycottit la CAF. Boycottit la pension alimentaire. Les Algériens yellan dagi di Fransa. Ini-as ur neḥwaǧ ara nekkni la CAF. Ur neḥwaǧ ara les APL. Ur neḥwaǧ ara le RSA. Ad iẓẓan ad boycotter. Parce que c'est une vérité i d-yenna. Tuqam akk l'islam, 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 l'islam. D acu d l'islam? Acu d l'islam? Acu? C'est des pédales, des pédales n vélo. Ur leḥḥunt ara weḥd-sent. Akka, ad tespidaliḍ, ad tleḥḥuḍ. Et c'est tout. D aya kan. Allez, pédalez. Lḥemdullah Rebbi lɛalamin, lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Ad tspiṭaliḍ, ad tdawareḍ kan din. U yerna, d ṣṣeḥ-ik. Keččini en tant que Kabyle, je vais parler de la Kabylie. Imi tleḥḥum s lislam-agi, Iqbayliyen, kul awal, ḥna muslimin, a sidi, Buyezri, ddin n Ṛebbi, leǧwameɛ, iẓẓan. Est-ce que teẓram lislam-agi, il n'est pas compatible di tmurt taqbaylit. Il n'est pas compatible avec les coutumes n tmurt taqbaylit. Il n'est pas compatible avec aqbayli s timmad-is. L'islam n'est pas compatible. Acuɣer? L'islam d lḥebs, d la cage. D la cage. Aqbayli xaṭi, aqbayli c'est la liberté. D'ailleurs, un homme libre, un Kabyle, c'est un homme libre. Ur yettemcabi ara akk l'islam, ur ilaq ara akk ad yili di tmurt taqbaylit. Ur yesɛi ara akk abrid, ur yesɛi ara akk amkan-is. Ma yella d ṣṣeḥ d aqbayli keččini, ha? Ma yella idammen-ik d aqbayli, homme libre, ur yettḥettimeḍ ara nekkini ad tettɛeẓẓageḍ nekkini f lweḥda, f tlata, f lweḥda, f zzuǧ, ad tettḥettimeḍ ad tazzleɣ ɣer lǧameɛ. Ah non, je suis libre. Ma bɣiɣ ad ẓẓalleɣ, ad ẓẓalleɣ, ma bɣiɣ ara ur ttẓallaɣ ara. En plus, je me casse pas la tête. Wagi d aqbayli. Ma d aqbayli keččini, ma d rrxas-agi d-yeggran akka, ttaɣen-d les haut-parleurs, ad bnun leǧwameɛ, widak d rrxas. Ad k-iruḥen les repères culturels. L'islam yesruḥuy les repères culturels. Yesruḥuy-iten. Ass-agi, nḍegger les repères culturels, neɣ ur ten-iḍeggren, d l'islam. Tura ma bɣam ad nsali ciṭuḥ n niveau diɣen. Est-ce que tzemreḍ ad s-tiniḍ i wagi i k-d-yewwin l'islam, ad tuɣaleḍ d aqbayli? Ah, wakili xaṭi. Est-ce que tzemreḍ ad s-tiniḍ i wagi i d-yewwin l'islam, ad tuɣaleḍ d aṛumi? Xi tewwiḍ-d l'islam ar Fransa, est-ce que tzemreḍ ad tuɣaleḍ d aṛumi? Ah, wakini xaṭi. Ṣafi, ilaq d nekk ara yuɣalen am kečč. Allah ma qebleɣ-tt. Yerna ɣur-i telliḍ. Yerna kečč i d-yusan ɣur-i. Allez, au diable. Donc, Éric Zemmour, kini, je vais inviter tous les Kabyles de France, le soutenir. Atan déjà classé deuxième. Et je sais qu'il va faire beaucoup de choses. Yesɛa lḥeqq, nekkini, j'ai pas besoin de porter ce prénom Ahmadou di Fransa, neɣ Mohamedou di Fransa. Yesɛa lḥeqq. Et j'ai pas besoin en Kabylie ad sɛuɣ Mohamedou. Ad sɛuɣ isem d laṣel-iw, les origines-inu. Yesɛa lḥeqq. Tu vis. Tu veux vivre en France? Tu veux la nationalité? Change ton prénom. Tu veux vivre en Kabylie? Change ton prénom. D ṛṛay, d awal, igerrez. Mais anwa s-d-ittekken contre tura? Leqbayel. Sfuṭuc irkelli, Éric Zemmour-nni, d aqbayli, d ajuif, d ajuif, d aqbayli, am nekkini, am netta. Kunwi akk vous êtes des juifs. Vous n'êtes pas des musulmans. Vous êtes des musulmans forcés. S la violence i tuɣalem muslimin. Ad ẓrem ukan ad teẓrem ttarix, amek i d-ttruḥun. Ttafen-d lejdud-nneɣ kerrzen, neqqcen, d-iruḥ ssif s uɛudiw, ad ttɛeggiḍen imawlan-nneɣ, Allahu Akbar, ur ẓrin même pas d acu-t. Ad walin kan ssif-nni. Gezmen iqerra, zlan, ddin n Ṛebbi, zzenzen tilawin, on va aux enchères, ukren, xedɛen, sserɣen, ulac ayen ur xdimen ara. Et c'est ce qu'ils ont fait tikkelt-agi. La Kabylie akk sserɣen-tt, anwa i tt-yesserɣen? D l'islam i tt-yesserɣen. C'est l'islam qui a brûlé. Ils sont là pour ça. Ma mačči d nutni, s l'islam i tt-sserɣen s tektabt-nni. وحرقوهما, yella i Leqran, sserɣ-iten. Yella i tektabt-nsen. I lxaṭer n win akken i d-iqqaren ccrab, ccrab, atan yella toujours ccrab, ur ttagad ara. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Je pense que j'ai apporté quelque chose de bien. Ken-ihdu Rebbi, wigad ixeddmen live, uɣalet-d, uɣalet-d, ur smeḥsiset ara i rregmat, win i ken-id-iregmen, tifeḍ. Win ara yi-d-iregmen, je sais que ifeɣ-t. Rgem-iyi-d, mais ifeɣ-k, ifeɣ-k, xir-ik, di kullec, di ddreɛ, di lmux, ddin n Ṛebbi-k, ifeɣ-k, ifeɣ-k, yerna ccah. Rgem ɣef yiman-ik, ruḥ nɛel ddin n Ṛebbi-k, ur yi-tesseɣlayeḍ ara. Xaṭer ma yella s rregmat ay tesseɣliḍ, ṣafi ma tewwiḍ-d les clashs, dayen. Ad refdeɣ ifassen-iw. Ur refdeɣ ara ifassen-iw, xas ma wa kemm mačči s rregmat kan, neɣ s les clashs, neɣ s les ccer, awi-d ayen i k-iɛeǧben. Reggem, ṭeyyeḥ, wwet, xdem ayen i k-iɛeǧben. Je sais ce que je fais, je sais où je mets mes pieds. D aya kan ara wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, les mouches électroniques, dayen imeẓẓuɣen-nwen ɣlin, l'Algérie, ah, l'Algérie, ça y est, c'est bon, rfed lbagaj-im truḥeḍ, ay Tebboune, ay amakar, ay axeddaɛ, ay aqettal, c'est bon, kfa lfilm-nwen, a Tufiq, d nnuba-nwen tura ad txellṣem, yewweḍ-d wass-nwen, yewweḍ-d wass-nwen, yewweḍ-d wass-nwen. Tanemmirt-nwen.